Bonjour tout le monde et soyez les bienvenus dans cet épisode durant lequel on va continuer à expliquer les leçons de deuxième année collégiale internationale. Donc, la vidéo d'aujourd'hui concernant la première leçon de deuxième semestre. Donc, la leçon sous le titre de la reproduction sexuée chez les animaux. التوالد الجنسي عند الحيوانات. Donc, la première chose, cette leçon, j'ai choisi de la diviser en 3 parties. D'accord? Chaque partie, on a un vidéo. Je mets les vidéos 3. La deuxième chose, il faut partager la vidéo avec vos amis et abonner à la chaîne SVT PIC. Donc, on commence l'explication de la première partie. Donc, on va voir les photos, on va commenter les photos suivantes. Donc, vous avez ici une image des poissons, d'accord, et des grenouilles. Donc, à votre avis, les deux comment représentent quoi? Représentent l'accouplement chez les poissons et les grenouilles. Donc, l'accouplement, ça veut dire tazawuj. D'accord? Très bien. Nous avons ici l'escargot et les tortues. La même chose, c'est l'accouplement chez la tortue et l'escargot. Puis, nous avons les images. Nous avons ici l'escargot qui يضع البيوت ديالو فين في le sol في التربة. هنا la tortue فين كتحط البيض ديالها il pond les œufs في le sable. Donc les deux comment représentent la tortue et l'escargot pondent dans le sol et dans le sable. Puis nous avons ici la chatte avec ses chatons. Donc on dit la chatte allait ses chatons. D'après les images, on dit l'introduction. À votre avis, la reproduction, nous avons besoin de quoi? D'un mâle et d'une femelle. Mais la première chose, c'est quoi? La reproduction, c'est une fonction vitale de tous les organismes vivants. Tous les organismes, tous les êtres vivants, la reproduction. Pourquoi? Pour assurer leur continuité et préserver leur espèce de l'extinction. D'accord? La reproduction sexuée, très bien, un mâle et une femelle. Donc la reproduction sexuée chez les animaux nécessite un mâle, d'accord, et une femelle, unta. D'accord? Malgré certaines différences, les étapes et les mécanismes de cette reproduction sexuelle sont très voisins d'une espèce à l'autre. Tous les animaux ont une certaine différence في العملية de la reproduction, mais إلى تلاحظوا مزيان تلقاو بلي les étapes مع les mécanismes تيكونوا presque بحال بحال. D'accord? Très bien. Donc, les questions là, j'ai oublié de faire la leçon. La première question, c'est quoi? Comment la reproduction sexuée se réalise-t-elle chez les animaux? Qui fait les animaux de la reproduction sexuée? Et finalement, comment la reproduction sexuée assure-t-elle la pérennité des espèces? Donc, qui fait la reproduction peut-être les espèces et de la continuité au moins. Très bien. La première chose, grand T1, c'est on va voir le rôle du mâle et de la femelle dans la production des gamètes. Donc, nous avons dit que pour qu'il y ait la reproduction, nous avons besoin d'un mâle et d'une femelle. À votre avis, quel est le rôle? Le rôle du mâle et la femelle, c'est la production des gamètes. C'est une joule amchage. On va voir qu'est-ce que veut dire la production des gamètes. D'accord? Mais avant de voir ça, des comportements sexuels au cours de la reproduction. Celui qui est جنسية أثناء التولد. كلنا كنعرفوا بلي la période de reproduction chez les animaux كتكون مرة في العام. ماشي تيكون تزاوج طيلة العام لا. دونك هاد الفترة هذه خصهم يستغلوها باش يديروا التزاوج باش ما ينقرضوش. دونك كاينين بعض الحيوانات اش كيديروا واحد سلوكيات دو كومبورطمون
باش يبينوا باللي راهم في فترة التزاوج. دونك on va donner quelques exemples qui montrent هاد les comportements اللي كيديروا هاد الحيوانات باش يديروا التزاوج. Donc certains animaux expriment avant l'accouplement des comportements de rapprochement et de désir sexuel. بعض الحيوانات كيديروا واحد لي زاكت، واحد الافعال كتدل باللي انهم فترة التزاوج. داكور، هاد الافعال اش كتمكن لو rapprochement entre le mâle et la femelle. Donc le premier exemple, parfois il y a des femelles excrètent, ça veut dire libèrent une odeur spécifique qui attire le mâle. بعض المرات chez certains animaux comme le chat, les chiens, etc. ils libèrent واحد l'odeur، واحد الرائحة. لو مال ملي كيشم داك الرائحة كيعرف باللي الأنثى فترة التزاوج. داكور، دونك هذه العملية الأولى. La femelle libère des odeurs spécifiques. D'accord, pour attirer le mâle. Parfois le mâle اش كيدير؟ le mâle manifeste une parade nuptiale. le mâle بعض المرات كيدير استعراض زواجي، بحال مثلا ملي تنشوفوا لو كوك الديك تبقى يدور، تبقى ينفخ ريشو ولا صدرو. دونك هادو كاملين كيتسمى استعراض زواجي. داكور، وكيدير واحد الاصوات. دونك هاد الاستعراض الزواجي فين كيديرها؟ autour de la femelle. parfois هاد لا parade nuptiale elle est accompagnée، كتكون مصحوبه دو كري سبيسيفيك. هاد الاستعراض كيكون مصاحب accompagné لدي كري سبيسيفيك، صراخات. ملي الانثى كتسمع ديك الصرخه كتعرف فتره التزاوج. تري بيان. شي لو موطون مثلا الخرفان اش كيوقع؟ كتكون لا بورسويت دو لا فيميل بار لو مال بور ساكوبلي. بعض المرات تلقاو الحيوانات تيديروا المطارده، لو مال ال كيدير لا بورسويت ديال لا فيميل بور ساكوبلي باش يكون تزاوج. بوي سيغتان زانيمو اش كيديروا؟ شونجمون دو كولور. دونك شي سيغتان بواسون اش كيديروا؟ كيبدلوا الالوان. علاش كيديروا هادشي؟ بور اتيري لو مال ولا بور اتيري لي فيميل. داكور، دونك vous avez ici un exemple. إلا خدينا هنا لو باون طاوس au printemps اش كيدير لو باون؟ pendant la parade nuptiale لو مال اش كيدير؟ لو باون déploie، كيحل الريش ديالو، déploie ses plumes en évitant pour attirer les femelles. كيحل الريش ديالو باش attirer les femelles باش يديروا تزاوج. بوي إلا خدينا هاد النوع ديال لي بواسون كيتسمى لو كومباتون مال séduit la femelle puis en pressant ses flancs. Donc كيحل لي فلون ديالو، il provoque l'émission d'ovules qu'il arrose de sa laitance. Donc هذا c'est un exemple. Donc les comportements sexuels شكون هما؟ c'est l'ensemble des actes chez certains animaux avant l'accouplement. كاين بعض الحيوانات كيديروا واحد لي زاكت، الافعال ماشي تو لي زانيمو، دونك كيديروها قبل التزاوج. pourquoi؟ pour permettre le rapprochement entre le mâle et la femelle. donc شكون هو الهدف من لي كومبورتمون سيكسويل؟ سي اتيري لوتر سيكس، جذب ماذا؟ الجنس الاخر. كان لو مال كيدير هاد الافعال pour attirer la femelle، ولا كانت لا فيميل كدير هاد الافعال pour attirer le mâle باش يديروا l'accouplement. و l'accouplement c'est la première étape باش يكون عندنا la reproduction. très bien. donc خصنا دابا ذكر وانثى، خصنا نعرفوا la deuxième chose quel est le rôle de mâle et de la femelle lors de l'accouplement. خصنا نشوفوا الدور ديال كل واحد فيهم. pour savoir le rôle ديال le mâle et la femelle on va réaliser des expériences. donc هاد les expériences شكون اللي دارهم؟ c'est Spallanzani. d'accord, très bien. donc هما les expériences اللي دار Spallanzani sur un grenouille. donc دارهم على ضفدع. donc en 1870 Spallanzani a réalisé une série d'expériences sur la reproduction chez les grenouilles dont certains sont présentés dans le tableau ci-dessus. donc اشنو لاحظ Spallanzani؟ لاحظ بان les grenouilles femelles الانثى اش كدير؟ elle libère واحد لي زوفول في لا ناتور، في الطبيعه كتطلق واحد الكريات سوداء كيتسموا لي زوفول، ومن بعد هاد الكريات كتعطينا دي تيتا شراغيف. ويعرف كيفاش. داكور، باش نعرف كيفاش دار التجارب. اشنو دار Spallanzani؟ la première expérience Spallanzani a mis une grenouille femelle adulte en période de la reproduction d'un aquarium. خدا واحد الضفدعه بالغه يعني قادره على التزاوج
وحطها في ان اكواريوم واحد الاناء فيه الماء داكور ابري سيغتان طون شنو دار سبالونزاني لاحظ بان لا غرونو femelle ne libère aucune ovule c'est pas ovule ovule comme elle le fait dans la nature donc ملي حطها بوحدة الماء لاحظ بان كوا هاد لا غرونو ما كتطلقش ديك لي اوفول نوار دونك اش بغينا نقولوا هنا شنو كاين في الطبيعه كاين لي مال دونك هنا ملي حطها بوحده ما قدرتش تبرودوي لنا لي اوفول دونك لا كونكلوزيون سي كوا لا فيميل سول دفتها بوحدها ne peut pas produire des ovules ما يقدرش تنتج هاد لي اوفول pourquoi parce que ما كاينش لو مال on passe à l'expérience 2 شنو دار سبالونزاني Spallanzani a fait porter au mâle un caleçon qu'il a fabriqué, puis l'a mis dans l'aquarium. Spallanzani خدا واحد الضفدع داك وألبسه سروالا d'accord un caleçon وحطو مع لا فيميل اشنو وقع تزاوج لا كوبلومون كنشوفو حنا بلي لو مال il monte sur le dos de la femelle طلع فوق الدار ديال الانثى اشنو دارت الانثى la femelle a couplé au mâle libéré spontanément des ovules noirs. Donc هنا شنو نلاحظ الانثى افرزت ولا انتجت كريات اللي هما سوداء كيتسموا لي اوفول بويضات. Donc اش يمكن نسجلو هنا la production des ovules par la femelle nécessite la présence du mâle. Donc باش الانثى تنتج هاد لي اوفول خص ضروري يكون لو مâle. Très bien. Donc quel est le rôle de la femelle à votre avis من هاد les deux expériences? Très bien, la femelle HKD, elle produit des ovules. مفهوم؟ دونك هذا هو الدور ديال الأنثى. غنشوفو الدور ديال الذكر. شنو دار سبالونزاني في l'expérience 3 سبالونزاني enlève le caleçon de mâle. جا لك لو مال وحيد ليه هاد لو caleçon. شنو لقى لو caleçon؟ لقى بلي nous avons ici Spallanzani trouve dans le caleçon un liquide blanchâtre et visqueux. لقى تما واحد السائل أبيض لزج. Donc شكون هو الدور ديال الذكر؟ Très bien. On peut conclure que le mâle excrète ou la produit ou la libère un liquide blanchâtre lors de l'accouplement. ملي كيكون تزاوج الذكر يفرز ماذا؟ سائل أبيض لزج. مفهوم؟ دابا هاد السائل الأبيض بغينا نشوفو شنو فيه. شنو دار سبالونزاني؟ L'expérience 4. Spallanzani prélève dans l'appareil reproducteur de la femelle deux échantillons de ovules. مشى لا فيميل دوك البويضات اللي كتنتج لي اوفول نوار خداهم وقسمهم على جوج l'échantillon 1 et l'échantillon 2. اشنو دار في l'échantillon 1 l'échantillon 1 Spallanzani a versé le liquide blanchâtre sur هاد لي اوفول مشى لهادو وخوى عليهم داك السائل اللي كينتجو لو مال وهادو ما خوى عليهم والو خلاهم بوحدهم. شنو لاحظ بور هاد لي اوفول اللي دار عليهم هاد لو ليكيد بلونش شنو لاحظ بلي لي اوفول نوار سو ترانسفورم اون تيتار. لاحظ بان هادو اللي تميلونجاو مع لو ليكيد عطاونا لي تيتار الشراغيف وهادو اللي بوحدهم لي اوفول نوار نو ترانسفورم با اون تيتار. دونك باش نحصلوا على تيتار شنو خاصنا؟ خص يوقع ان ميلونج لي اوفول ماشي لي زوف لي اوفول بويضات libérés par la femelle se transforment en tétard s'ils sont mélangés avec le liquide excrété par le mâle. Donc باش نحصلوا على لي تيتار خص لي اوفول يتخلطوا مع لو ليكيد اللي كينتج لو مال. الا ما تخلطوش il n'y a pas la reproduction ما يكونش عندنا توالد. Très bien. Puis l'expérience 5 بغا يشوف شنو كاين في لو ليكيد ديال لو مال شنو دار لو filtrage. Ça veut dire Spallanzani filtre le sperme de la grenouille 5 fois successifs. كياخذ لو ليكيد دو مال اش كيدير ليه؟ كيخويه في هاد لو فيلتر في ورق الترشيح 5 المرات داكور 5 فوا ومن بعد كيحصل على دو بارتي. واحد لا بارتي كتكون هنا واحد لا بارتي كتكون لاصقه في هاد لو فيلتر داكور. ملي دار لو فيلتراج ملي دار الترشيح حصل على جوج ديال لي كومبوزون. الكومبوزون الاول تيكون لاصق في ورق الترشيح والكومبوزون الثاني تيكون دايز في هذا الاناء. شنو دار؟ خدا هذا اللي كاين في هذا الاناء شنو دار ليه؟ il est rajouté هذا لو فيلتر او
اوفول نوار. خدا هذا اللي كاين في التحت ولاحوا على لي زوفول. شنو لاحظ؟ لي زوفول نوار نو سو ترانسفورم با اون تيتا، ما حصلش على لي تيتا، بقاو لي زوفول كيما هما. مي ملي خدا هذا لو كونتونون اللي هو لاصق في لو بابي فيلتر ولاحوا على لي زوفول نوار، شنو لاحظ سبالونزاني؟ لاحظ بان لي زوفول سو ترانسفورم اون تيتا. دونك اش يمكننا نقولوا؟ يمكننا نقولوا بلي لو سبيرم، داك لو سبيرم لو ليكيد بلونش اللي كينتجو لو مال كيتسمى لو سبيرم المني. شنو فيه المني؟ فيه جوج ديال لي كومبوزون، واحد تيكون لاصق هنا داكور، وحدين تيكونوا دايزين هنا. شكون اللي غادي يدوز؟ غيدوز السائل واحد الماء. اما شكون اللي تيلصق هنا؟ تيلصقوا لي سبيرماتوزويد الحيوانات المنويه. دونك المني فيه جوج ديال لي كومبوزون، فيه الحيوانات المنويه لي سبيرماتوزويد، وفيه ماذا ايضا؟ فيه سائل ابيض. شكون اللي كيهم بزاف؟ سي لي سبيرماتوزويد. دونك d'après les expériences اش يمكننا نقولوا le sperme contenant des organismes appelés spermatozoïdes responsables de la transformation des ovules en tétard. Le sperme fait جوج ديال les composants, les spermatozoïdes et le liquide blanche. شكون اللي كيهمنا؟ le spermatozoïde. هما اللي خصهم يتخلطوا مع les ovules باش يعطيونا des tétards. D'accord? Très bien. Donc Donc, vous avez ici les spermatozoïdes, une image qui montre les spermatozoïdes qui sont derrière. Et les ovules noirs qui sont produits par quoi? La grenouille femelle. Donc, conclusion, d'après l'expérience de Spallanzani, que la reproduction nécessite la présence d'un mâle et d'une femelle de même espèce. C'est qu'on a le mâle et la femelle من نفس النوع. Puis, le mâle, quel est le rôle d'Yalo? Elle libère, ينتج ou la produit le sperme, le mani. Je le fais le sperme, fait les gamètes mâles, ou la كيتسموا les spermatozoïdes. D'accord? الحيوانات المنوية. La femelle, اش كدير la femelle? La femelle libère les gamètes femelles, ou la كيتسموا les ovules. Donc عقل مزيان. Le mâle مع la femelle كينتجوا les gamètes. Les gamètes mâles كيتسموا les spermatozoïdes et les gamètes femelles كيتسموا les ovules. شكون اللي كيعطينا les gamètes femelles؟ la femelle. شكون اللي كيعطينا les gamètes mâles؟ le mâle. D'accord? اشنو لقينا في le sperme؟ Le sperme est formé de deux composants. فيه جوج ديال les composants. Le liquide blanchâtre et le spermatozoïde. شكون اللي كيهمنا بزاف؟ les spermatozoïdes. D'accord? Très bien. Puis غنشوفوا دابا لي زورغان برودكتور دي غاميت. غنشوفوا شكون اللي كينتج لنا هاد لي غاميت، شكون اللي كيعطينا لي سبرماتوزويد وشكون اللي كيعطينا لي زوفول. باش نعرفوا هادشي غناخدو جوج ديال الحيوانات ونشوفوا الاعضاء التناسليه ديالهم. غنشوفوا لاباراي جينيتال الجهاز التناسلي شي لو بو اي لا شيفر. عند الجدي لو بو لا شيفر معيز. داكور؟ دونك انثى المعيز وذكر المعيز. دونك اون كومونس بار لاباراي جينيتال دو بو. إلا خدينا لو بو هما لاباراي جينيتال ديالو شنو فيها؟ كنلقاو لو بروستات، لو ريتر، لي سبيرميدوكت، لي بيديديم اي لا تيستيكول. بو نو افون لو بينيس القضيب. شكون اللي كينتج لي غاميت مال هنا؟ لي سبيرماتوزويد. شكون اللي كينتج لي سبيرماتوزويد؟ تري بيان سي لي تيستيكول. بوي اون برون لاباراي جينيتال دو لا شيفر كنلقاو فيها لو بافيون، لوفير، لوتيروس و لو فاجين. دونك لوفير هو المبيض، l'utérus الرحم et le vagin المهبل. D'accord? Très bien. Donc, déduction. Si les gamètes mâles, les spermatozoïdes, شكون اللي كينتجوهم sont produits au niveau de deux testicules. Donc, le beau عنده deux testicules. هما اللي كينتجوا لنا les spermatozoïdes. Et la femelle, اش كتنتج la femelle؟ كتنتج les ovules. Au niveau de quoi? Sont produits au niveau des deux ovaires. Donc, شكون اللي كيعطينا les spermatozoïdes؟ Les testicules. وشكون اللي كيعطينا لي زوفول؟ لي زوفير. داكور؟ شحال اوفير عند لا شيفر؟ 2. وشحال تيستيكول عند لو بو؟ 2. دونك on prend un autre exemple, on va voir l'appareil génital chez les oursins, قنافذ البحر. غنشوفوا بلي لا فيميل هو l'appareil génital ديالها combien de ovaires هنا
عندها 5 ovaires 5 ديال لي ovaires وهنا لو مال combien de testicules la même chose عنده 5 testicules donc ماشي جميع الحيوانات عندهم 2 testicules ou des ovaires non il y a les animaux اللي عندهم 5 par exemple et c'est l'oursin عنده 5 ديال الخصيات ولا femelle عندها 5 ديال المبيضات donc détecter le nombre des glandes productrices des gamètes mâles et femelles de l'oursin donc les glandes هما les ovaires مع les testicules عند la femelle عندنا 5 ovaires وعند le mâle عنده 5 testicules donc déduction en période de reproduction les femelles rejettent un liquide orange بالنسبة la femelle ديال l'oursin اش كدير في فترة التزاوج elle libère un liquide orange اشنو فيه contenant des ovules ولكن les mâles كيديروا rejette un liquide clair تا هما تيحروا واحد السائل ابيض اشنو فيه لي سبرماتوزويد دونك هاد لي سبرماتوزويد مع لي زوفول خصهم يتلاقاو علاش كينتجوا بزاف لحقاش البحر كيدي بزاف فيهم وباش يرفعوا ديك الفرصه باش يتلاقاو كينتجوا بزاف داكشي علاش عندهم 5 ديال لي تيستيكول و5 ديال لي زوفير les ovules sont produits par 5 ovaires de couleur orange et les spermatozoïdes sont produits par 5 testicules de couleur claire. Donc les mâles, اش كينتجوا les mâles كينتجوا les spermatozoïdes اش مبلاصه au niveau des testicules. كل animal وشحال عندهم testicules. Chez les femelles اش كينتجوا ils produisent les ovules اش مبلاصه au niveau des ovaires. Donc les testicules مع les ovaires اش كيتسموا les testicules et les ovaires sont des glandes sexuelles غدد تناسلية ولا كيتسموا des gonades sexuelles. D'accord? Très bien. Puis on passe finalement à la comparaison de gamètes mâles et de gamètes femelles. نقارنوا ما بين le spermatozoïde et l'ovule. Donc vous avez ici un agrandissement كنشوفوهم بالميكروسكوب optique. Donc à votre avis شحال بارتي غتكون في السبرماتوزويد؟ غنلقاو فيها 3 ديال لي بارتي وهذا كيفاش دايره بحال اون سيلول. داكور دونك الا خدينا ان ديسان دان اوفول اش كنلقاو في الاوفول الشكل ديالو تيكون لا فورم ديالو سي سفيريك ولا سيكليك ولا غوند دائريه اش كنلقاو فيها في الداخل لو نوايو لو سيتوبلازم الى لا ممبران بلازميك. وإلا خدينا لو سبرماتوزويد فيه 3 ديال لي بارتي كاين فيه لا تيت à l'intérieur de la tête il y a le noyau puis هذه اللي هنا كتسمى la pièce intermédiaire et finalement nous avons le flagelle صوت. Quel est le rôle du flagelle? C'est la mobilité كيمكن ليه يتحرك. D'accord? Donc pour comparer le spermatozoïde avec les ovules عندنا le tableau غنقارنوهم من حيث la taille, le nombre, la mobilité, les réserves et l'organe producteur. Donc la taille شكون اللي كبير؟ Très bien, c'est l'ovule. Donc, à le spermatozoïde a une petite taille. L'ovule, une grande taille, ou l'angolo plus grand. Le nombre, je collecte toujours les spermatozoïdes sont très nombreux. Parce que, un rapport sexuel, le mâle intègre أكثر من 300 millions spermatozoïdes. أما la femelle كتنتج غير وحده مثلا عند la femme كتنتج غير وحده في le mois. D'accord? Donc هنا نقولوا les ovules moins nombreux. شكون اللي كيكون كثير les spermatozoïdes. La mobilité شكون اللي كيتحرك c'est les spermatozoïdes. نقولوا mobile. شكون اللي كيخليهم يتحركوا c'est le flagelle. وهنا l'ovule ما كتحركش il est immobile. Pour les réserves شكون نلقاو فيه les réserves alimentaires المدخلات الغذائيه شكون اللي فيه كثير غنلقاوها في les ovules. Donc هنا pauvre en réserve وهنا riche en réserve. Puis l'organe producteur شكون اللي كينتج لينا spermatozoïdes ce sont les testicules عند le mâle et عند la femelle les ovaires. D'accord? Très bien. Donc c'est quoi le spermatozoïde? C'est une petite cellule reproductrice خلية توالدية. Le diamètre ديالها يقدر توصل ل 5 ميكرومتر. شكون اللي كينتجها؟ produite par les mâles au niveau des testicules. مناش كتكون se compose de la tête, la pièce intermédiaire et d'un flagelle. علاش عنده le flagelle? Pour être légère et mobile.
باش يتحرك afin d'atteindre rapidement l'ovule باش يمشي عند l'ovule فين كاينه. C'est quoi l'ovule? C'est une cellule reproductrice tahia produite par les femelles au niveau des ovaires. Elle est beaucoup plus gros que le spermatozoïde. D'accord? Donc, c'est la fin de la première partie. خصنا نعرف أن باش يكون عندي توالد خصني mâle et femelle. اش كيدير لو مال؟ il produit le sperme. اش كاين في لو سبرم؟ كاين لو سبرماتوزويد et le liquide blanche. شكون اللي كيهمنا؟ لو سبرماتوزويد كيتسموا دي غاميت مال. فين كيتنتجوا في لي تيستيكول. كل حيوان وشحال من تيستيكول عنده. دونك لا فيميل اش كدير؟ il produit les ovules كتنتج لي زوفول. هاد لي زوفول فين كتنتجهم في لي زوفير. عند لا شيفر عندها جوج ديال لي زوفير وعند لي زورسان عندهم 5 زوفير. داكور تري بيان. وباش يكون توالد خاص لا سبرماتوزويد يتلاقاو مع لي زوفول. راه الا ما تلاقاوش ما يكونش توالد. دونك هاد العمليه التلاقي سميتها لا فيكونداسيون. دونك في لا بارتي اللي غادي تجي ان شاء الله لا بارتي 2 غادي نشوفوا شكون هي لا فيكونداسيون chez les animaux. Je vous remercie bien pour votre attention. N'éteignez pas de partager cette vidéo avec vos amis et abonnez à la chaîne SVT PIC et bonne chance à tous.